Ia, e toe faafeiloai ma faatalofa atu i lenei itula o le taeao. Manatu Samoa ma lau faafofogaaga i lenei taeao fou, ia o le aso lulu lenei ua tatou i ai, tatou i ai foi i le afa o lenei vaiaso. Ia e avea foi lenei itula e fai au ma sui o le Faatonu, ia e momoli atu le agaga faafetai, ia aemaise foi se faamalo o lenei aso e tusa ma le tatou auaunaga. Ia e faafeiloai ma faatalofa atu i suafa manumalo o Iesu Keriso lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. Foi o tatou toe maua lenei taeao matagofie, ua mafai ona tatou feiloai ona o le alofa o le Atua. Le alofa lea o le Atua ua mafai ona alafai mai i lenei taeao fou, ia mafai ona tatou toe fesilafai, mafai ona e silasila mai ma tagatagai mai, ia ma o ma vaavaai atu foi i lenei taeao. Ia e faafeiloai atu ai ia te oe Samoa lou atunuu pele i lenei taeao. Ia e avatu foi se faamalo ma se faatalofa, ia aemaise foi se faafeiloai i lenei taeao i si o tatou aiga, ia aemaise lava uo ma paaga o lenei polokalama i lenei taeao. Faatalofa atu i nai o tatou matua matutua, e o lo o faapena ona taputapuai mai i laoa ma maota, faafeiloai atu ia te oe i lenei taeao i le suafa manumalo o Iesu Keriso lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. Ia, faatalofa atu foi i paaga ma uo o lenei polokalame, aemaise lava i fanau iti, ia, tama ma teine, tupulaga talavou, ia po o lalovaoa o le galuega a le Atua. Faatalofa atu ai i lenei taeao. Ia, e le galo le faatalofa i auauna totofi a le Atua, nonomanu i so o se fatafaitaulaga, ia aua lava se manuia o Samoa. Mea lea, o fea lava o e faafofoga mai ai, auauna a le Atua, auauna malolo manumalo, ia aemaise o nai faletua, susuga i faafeagaiga ma o latou faletua, ia e faafeiloai ma faatalofa atu i lenei taeao i le suafa manumalo o Iesu. Ma te faatalofa atu ai ma le susuga i le Faatonu, ia aua lava lau tapuaiga i lenei taeao, faatalofa atu ai i lenei taeao. Ia, e le galo foi e tau lava ona afe se faatalofa, ia aemaise foi se faafeiloai i lenei taeao i si o tatou atunuu pele o Samoa. Ia aua le taputapuai mai, ia, si o tatou aiga i Samoa, ia aemaise o le faigamalo totofi a le Atua, le Malo na filifilia ma totofi mai e le Atua, ia aua lava se manuia o Samoa. Faafeiloai atu i lau Afioga i le Taitai, le Susuga i le Laaulialemalietoa, ia faafeiloai atu i le Kapeneta ma le Palemene i lenei taeao, ia ma te faatalofa aloaia atu ai lenei taeao i le suafa manumalo o Iesu Keriso, tatou Alii ma lo tatou Faaola. Manatu o lo o i ai pea i siigamai ma sailiga togafitiga, ia o le matou tatalo, ia i ai pea le agalelei ma le alofa o le Atua i lenei taeao. Ia, e faatalofa atu foi i le faiga paaga, le faiga uo o lenei polokalama ma le TV 10 i Samoa. Faatalofa atu i lau faafofogaaga Samoa. Ia, e le galo foi le faatalofa i lenei taeao i le Susuga i le Faatonu. Talofa alii lau Susuga i le Faatonu mai. Malo le soifua manuia i lau susuga i le faafeagaiga Tito, fai lava lou fofoga ma fofoga taumolimoli o le tatou polokalame i lenei taeao. Viia le Atua, malo le soifua manuia, faafeiloai atu foi i le paia o si o tatou atunuu, lea foi ua pale mai luga o le tatou auaunaga. Malo le soifua manuia, faatalofa atu Samoa. Ia, malo, malo le soifua laulelei ma le lagi matafi i lau susuga i le feagaiga. Ia, manatu o lea ua ta oo mai lea ua uma le faatalofa ma le faafeiloai. Ae la ta oo mai leaga e tatau ona i ai se ta faamanatu. Ah, se o ta faamanatu leaga o lea na ou sau i le taeao. Masalo e 3 itula lea na ou sau ai i luga o le ala. Ia lea foi le ala foi lea ua tuai ai le ta polokalame. Ia ona o le, e fai lava si mafamafa mai o le auala lea e sau mai uta ia matou, ou te iloa o lea e faafofoga mai Samoa. Sa faapea e le o se eseteni foi lele, ia ua te tilotilo atu i luga o le laupapa, a, ia o la e, o le, o le eseteni lea e i luma atu mai o matou. O i le laka mai le off lea i Manukau, a. Matautia le faalavelave na i ina, o le, o le isi mea lea ua manaia foi ua ou sau, a ua i ai lava i lou mafaufau le manatu lea, aua leaga e tele o tatou e le, e galo ia tatou le, le mea foi lea o le pasika motorbike, a. Malie lava. Leaga o le mea lena lea e tupu ai nei le faalavelave la e tupu i gauta i o. Pe iloa po o maimau te soifua po e 5 i le 6 taavale. A o te loga le pasika. Se muamua pasi mai pasika e tolu i o mea foi lele o la e pasi mai ako faalogo tete'i a le alamu ae a. Ae faaofiofi ma si tamai va foi lele. E laki o lo ka le o lo ka le oso i le isi pito. O ke loga le mea lea e tupu ai le faalavelave lea nei. O pasika la ia na omai latou i matou luma, a. le amataga mai o le ka oso i totonu. A lea matou te omai o le poto le faalavelave i luma i i. A, ua matua ono ea pe lima taavale lavevea la e matua le aoga i luma o matou. O le ala lena o le tasi o le laine e faaaoga mai. Ona ua faaleaogaina le tele o taavale ona o le pasika. Ou te iloa le pasika masalo ua o ituaiga mea foi lea po ua emo faafuasei se taavale. Po o le le i emo foi a ua te i la i le pasika le mea e masau atu. Ia o le mea la lena lea ua avatu ai foi se fautuaga ia tatou Samoa, nai o tatou tagata, afai o lena e te aveave i luga o le auala, tautuana ma oi e manatua, tatau ona faaaoga lau, lau side mirror foi lea lou autafa, a. Moni lava. Leaga o le tele na o faalavelave lea ua ou iloa nei lea e tutupu nei i luga o le motorway, o mea ia o pasika. Ia, e te i lava foi lele ua, ua, ua alamu atu. Ia, mea lea o le alamu i luma e faalogo, brum, a valeleo, a. Ia, na la lea e tupu ai le faalavelave ona pei ua oso foi lele, masalo po ua, ua pe se fatu i se loomatua, se toeaina. Ia, ae faamanatu atu pea i lenei taeao. Tautuana ma oe lou sa pe a e alu, a, vaai au faaata foi ia i ou autafa. Na te ua oso faafuasei aua la ua e sauni ke oso i le isi itu, a, le isi lane. Ia, tasi la lena faalavelave o tautia lea e tupu nei i uta. Faia si mafamafa lea e oo mai i le taimi nei la e fai poloka e le i e le i gaogao. Sau lava mai uta i o e alu i le malae vaalele ma matautia le poloka na i ina. A, tautuana ma oe lou sa, siaki lou sa, vaai lelei. A, ia, e tatau ona prepare lelei lau vaai i so o se taimi. Mea foi na e taua ai lou silasila sao i luma. A, tuu lau telefoni. A, aua te tilotilo, aua foi te taumafai e tilotilo i taavale aua o le tasi la lea ae faafofoga mai ia ia tata mo Joe. A, aua e tasi ia, tasi ia tagata e pei e le tilotilo sao i luma. A, o tama foi e pei e maualuluga i luga ia taavale, ae pei e tilotilo agai i autafa foi lele i totonu o taavale. A, a o faafofoga mai la lau susuga Josio, alu vaalele pasi lavea o pasi ia lea e tele ina faalavelave aka mai taavale. A, o lelei pasi vaai faalelei i luma, o luma la i le auala i lou autafa e alu agai lau taavale e alu sao i luma. Ai lelei lou sa, ave lelei lou sa. Ma le isi mea, ia faamanatu foi tatou fualaau faamolemole si o tatou aiga. Ai lau fualaau, ia taunapa i lau fagu fualaau ne i te i ua galo. Ou sau nei ou faalogologo mai i le tala fou lea na sau mai nei i Samoa, a, oi i le, i nei ia tatou. Ua tau mai ai le mea lea o le, ia e matua le faatoa na, na inu lau lua anapo, a, lau fualaau foi lea o le, o le, le a le igoa o le fualaau? E mea tiga foi lea. A. Oho, oi faapea ese sau lua le Leai, ese le, le, le lua. O, sa inu fualaau e lua anapo mea o penikola, a. Ia, ia. Ae ou sau i le taeao, o fai mai le faasalalauga a tatou tama foi lea, aumai tala fou. Ua tele tagata ua afaina i le fualaau lea. A. E le faapea la o le fualaau e leaga, ae pei o le foi lea o le faatulaga lelei o le taimi e inu ai. A. Malie lava. O le tele o tagata ua inu sosoo foi lele fualaau. Ia. Ae le sao le taimi e inu ai, sau ua toe inu lava le isi fualaau, le isi lua. O lea e le i oo le taimi e, masalo e tai fa itula. A. Tai fa itula ma inu. Ia ua inu uma le fa fualaau. I le itu, i le itula e tasi. I lau ina la lea e tele le faamanatu lea aumai nei, tatau ona inu fualaau i le taimi e, a, ia faamanatu atu foi si o tatou aiga tautuana fualaau. A inu lava le fualaau i le taimi e inu ai, a, leai lava se mea o le a ala ai ona afaina, a. Tatou ia e inu i le fualaau a le gugu, ia vaai faalelei po o ave lau fualaau lena o le gugu, ia aemaise lava le aualii o tiatia ma, a, aua o le aualii lava lena lea e inu latou fualaau ia ma, le aualii o Savea, a. Ia, e manaia lena faamanatu. Ia ma lau susuga foi. A. Ma lau fualaau lau susuga e. Ai lau fualaau galo. E se taua o le faamanatu Samoa. Ioe, e taulogologo atu pea aso uma. Ia, faamalulu atu foi i tatou aiga, ia afai foi o le faatoa e silasila mai o lea faatoa toe atoa atu foi le ma vaa seelua. Ia, e i ai foi nai tuatuagia laiti sa faapena ona feagai ai ma lenei vaiaso. Ia ua lava le tau faalelei o le aiga, ia aemaise foi le galuega a le Alii. O le mea la lea faafetai i le Atua o lea ua toe maua le avanoa lelei, ia lea foi ua matou seelua foi. Ia se i faaiuina lenei vaiaso. Lea foi la ou te logona lea ua e toe fiafia foi ua toe vaai mai ia. A, o sa le atoa lou fiafia ua misi mai. Ia, ia le Atua lea ua tatou toe mafuta. Ia, tautuana ma oe, faamanatu i tua atu pei o kafa. Vaai lou saogalemu, vaai lou sa po o, a, tatou foi ia e faafofoga mai ia, tatou foi ia le sauni kofenisi foi lea o lenei vaiaso i lalo, a. Ia, lea la, o isi e drive, ia o isi e o i luga o le vaalele. Ia tautuana, ai lelei, ia, ai le siaki lelei le sa ia lelei, ia ma ai lelei lou pasese po o lelei lou pasese, aua le vaalele. Ia, o se faamanatu lena alii, ia ae manaia le tofu lau susuga e tago e molimoli ka Ia. Malaga malu taeao faaleagaga lea ua tatou i ai. Sao loa le susuga ia Jack, lua malulu. Malulu. Pei ia pao mai ala malulu. O le susuga i le faafeagaiga, o la uma Josio le tautai o le ala. E moni ai lau faamanatu lea sa molimoli ane, vaai sao ai luma. Vaai sao ai luma. I. Aua le vaai au kafa. Aua le vaai au kafa e tupu ai le lavea. Ma e lo taavale foi e leai se taavale alu au kafa o ngā ua liliu. I, i. Ae tilotilo le au kafa. A o le mea ia, vaai sao ai luma. I. E, o luma la i ai le auala ma e te ua ua oso se pomoli ka ua vaai foi au kafa. Mai sa le ilo Josio. Ia, faafeiloai atu i le tatou aiga lea ua pale mai luga o le tatou auaunaga i lenei vaega o le taeao. Faafeiloai atu i lau susuga i le faafeagaiga Mataafa, leaga o le toeaina le uso afua Mataafa. Ia, lau susuga i le faafeagaiga Roberts, manuia le feagai foi ma galuega o lenei aso. Faafeiloai atu i le tuafafine ia Ana Togia Mafuta mai le moli o le ava i Tutuila, Laulii, Amerika Samoa. Ia faafeiloai atu lenei taeao, talofa Ana, ia faafeiloai atu foi ia Simanua Iosefa, faafetai le mafuta mai. Talofa soifua lau susuga feagaiga. Oi, soifua manuia i lau susuga le faafeagaiga. Ia, faamalulu atu Tito, e i nisi o auauna a le Atua ta te le iloa. Ia e manaia o le seelua, ia e le foi faamanatu mai e lau susuga. O matua foi lea ma ou fai atu foi lau susuga le susuga lena ia Simanua o le susuga feagaiga. Ia, o la la ua malolo ia si uso auauna la ua i o ia E ua i o i Magele si Ia, viia le Alii. A la ua malolo mai ia a la lava e tau ave lona Tai. faafeagaiga. Ia, alofa atu i lau susuga i le faafeagaiga. Faafeiloai atu foi ia Pastor Fauuga. Alofa Seve. Ia, malo le soifua manuia. Ia, faafeiloai atu foi i le faletua ia Kara Foe, mafuta mai Sydney, Australia. Ia, faafetai. Alofa atu. Foe. Faafeiloai atu foi i le auauna a le Atua e Ronnie Soti. Ia, mafuta mai ngā i o E tau fesoasoani. Ia, la, le, le, tasi lea tautai o le ala, e fai mai lei oi o ne anga le 36. Ia, la. Le iloa po o le a le 36 o le tau. E, o le, o le, o le numera o le pasi. O le numera o le pasi. Numera o le pasi la e alu le, le road e alu. Faapea e se numera se fa. O le susuga le e, tautai o le ala foi. Masalo na e o faatasi ma Josio. I. O le vaega uma na le taitai e Scott. I. Ia. Susuga le alii faifeau fesoasoani ma. Ia, alofa atu. Malo soifua Ronnie. Lau susuga Ronnie, manuia le aso. Ia, faafeiloai atu foi i Tama o le Laumua, Tufou Maiava. Ia. Tufou le Talalelei, ia, faafeiloai atu foi i lenei taeao. Malo soifua Muia. Ia. Tei o le pa mamoe. Ia na. Talofa agalelei. Malo le soifua manuia. Faafeiloai atu foi i le tina o le aiga. Ia, si ou toalua. Ia, lea ua mafuta mai foi i lenei taeao. Ia, aua soona faia si ou atalii. Ai e faletua. Aua mo fai atu e faifeau. Ua so uma ka mai ki faifeau. Whanau Ula vavali. Ia, alofa atu, manuia foi fuafuaga o lenei aso. Ia, faafeiloai atu ia Taito Tofilau Taula le Fiu Mauga, malo le soifua manuia. Susuga Feagaiga. Ia, faafeiloai atu i lau susuga i le faafeagaiga. Ia, na la, faafeiloai atu foi i le E uso ia Jay, malo soifua manuia Jay. Ia, ia le alii. Manuia. Jay Brown. Ia, tatou auaunaga, le tatou faamalosiau, faasoa faaleagaga, malo lava George. Talofa George. George. Ia, ia le alii, ia, masalo maua se taimi agai mai, ia, lena ua fesootai atu foi i le susuga i le alii pule, ia, o lo o talia se tali mai, ai o pisi le susuga i le alii pule. Ia, tatou feiloai se taimi, ia, alofa atu, manuia lou aso George. Tai lava le mafuta mai, ia, faafeiloai atu foi ia Malia Agato, malo le soifua manuia i lenei foi taeao fou, faamanuia le Atua i le mafuta mai. Faafeiloai atu foi i si ou aunty lea ia Ronise. Uelese, faafetai aunty le mafuta mai, ia ou te alofa tele ma oe. Ia lelei, alofa atu. Ia, manuia foi ou tiute ma fuafuaga o lenei aso. A Tutuila Tulafono Tulafono, malo le soifua manuia, faafetai le mafuta mai lenei taeao. E i ai ni tagata o le Malo, le tagata lena e, le suafa lena e, Tulafono. E se malu o le Malo, Tutuila pe a. Viia le Alii, faafetai, faafetai atu lava si o tatou aiga le mafuta mai lenei taeao. Ia, faamanuia tele le, manaia tele le mea lea sa e faamanatu, a, atonu ai ua galo au fagu fualaau, a. Ioe. Mea na e galo ua ka keri ko anga i. Ka kere, ka kere masani kua ka ka kere i fualaau. Ia, e faamanatu pea, tuu atu pea i lau susuga i lau afioga e faamanatu. Galo ua le aki fangu ala ka ki ku ka e le se mea. Laua. A pau le mea lea vange fo. E i ai le taxi lea kelei o le taxi lea sa Taxi a le fomai. Kela koe vai o fualaau. Ioe. Leai o le maia foi lau tatalanoa lea ua tau ai le a. E faamolemole le tagata lea e text mai lau telefoni le feagaiga lea telefoni lea e sau ma lau telefoni. O au ke le inu ni fualaau faatau mai se mea. O au ia ua a o le a le fualaau e mai lau fomai ia au e pau le fualaau. Ia. Ia faatasi ai ma le faamoemoe i le faamalologa a le Alii. A. A o au e le alu sau tupe i se faatauga o se fualaau tele foi lea e i ai fuatau faatauga fualaau ia fai mai luga o le luga o le line. Ae i ai le le text tele lava ia na sau i lau telefoni ia lea ou te iloa la e faalogologo mai le a Ia. i le faletua lea. E faamalulu atu au e le auai i le tulaga lena e te tauvalavalaau mai ai faamolemole e le faaseea foi au i se isi faatauga fualaau ia. E lelei lava lou faafofoga mai lau aga ou le tali ai. Leaga ou te alofa i ai lou le tali i le telefoni. E tele ou te le ou te le augata ou te augata tusitusi. Ae lelei la ua e faafofoga mai lau tali atu e luga i i. Ia malie lou finagalo. E o au e le e le manaomia ia fualaau na e te manaomia mai ai. Ia po o le a lava le ia ae faamoemoe lava i le maga o le Alii e lea na te faamalolo lou tino i ma'i ma ia faatasi ai ma fualaau e aumai e lau fomai ia. O lona fualaau tagoina. A o se isi lava fualaau e ese mai po o se vai e ese mai, e le inua la. E te le faamanatua se mea e te le inu ai, a? Ou te le faamanatua se mea ou te le inu ai. Ioe. Na o mea la ou te inu ai tuaga lau fualaau mai lau fomai. Ioe. A o le faamanatu. Ae aga faapea foi e susu mai ma fai se tala pe a talatalanoa ma, ma faasoa. Ia leaga e la i ai le mea la e folo mai tua ou te le manao ai. Ia, moni lava. O le mea foi lele fai mai e, e pei lava o le mea foi lele, muamua mai Iesu ae mulimuli mai Satani. Ioe, moni lava. O la le mea la i ai e muamua mai le faatauga o le vai ma le ae toe soo mai loa i tua. E i ai lou manuia e te manuia ai i mea tau seleni. Ia ua ou leai atu ai la au i ina. Le a se mea ua aumai e le Atua pe a le tele o taimi ou te pese ai. A o le a se mea ua aumai e le Atua i lou lima, ua malie ai lou loto lena. Ia, malie lava. Se mea ua aumai ma ou mautinoa lelei, e leai ai so'u taimi e alu ai i se faiga o se mea. A o le a le tupe ua aumai e le Atua ia te au, se mea la ou te ola ai au mai le Malo, o I'm enough, a. Ia, o nisi faamanuiaga e aumai e le Atua ia te au, a o se upu i le alu o lou taimi e spend so'u taimi e tau fai ai ni mea foi ia o, a, o mea ia o seminar ia e fai e faasau ai mea tau seleni, ua ou leai la. Leaga e le laitiiti mea na ou ui mai ai i mea ia. A, sa tele le tupe maimau ma tele le tupe alu. E fiu lava la e o mea ai e maua. A, ia e faamalulu atu ai ia te oe lea e te valavalau mai. Ia ua ou le taua atua lou suafa. Ia lea ua ou talanoa atu faamolemole. Faamalulu atu ai foi afai foi ua ua le ia ae o au ua ou leai atu. Ua e faamamulu, a, e te le o toe inu i fualaau ia, a. Ke le taitai ona ou inu i fualaau. Ioe. Leaga e le tasi se mea na ou sau ai. Ia, moni lava. Sau lava i le vaalele na pa. Sau i le Omeka. Sau i le ACL. E le ni tamai tupe mea. A, a tau le 75,000. E le laitiiti lea tupe na. Ioe. Ia, o tupe mai maua ekalesia. A. Moni lava. Mea la lena lea ua ou fai atu ua faamavae au i ai nei mea. Ae tele nai, tele taea fua nai auauna la e fai latou, a o ai foi auauna o manuia ai. Just carry on. A o Tito, i tala a le lomatua o le matou nuu, no save I think you get away. Tala na a si ou auntie na. A si ou auntie na e no save I think you get away. Ua leai au ma ia, ma ia mea. Ma tau faaoaoina mai tatou nei mea. Moni lava. Tau ona aoaoina tatou i mea ia o mea o mea faatau ia. O le tatou tilotilo atu la i le manaia o le polokalame lea na aumai e le Susuga ia Asiata ananafi, a. Lea ua tatou matuai tatou vaai atu lava ua maua lemu mo le tagata gaoi, a. Leaga o le mea foi lena lea e fai e faatau vai nei, a. Tele ina faaletonu ai nai aiga i mea ia o vai ia faatau, a. E avatu e inu ma, ia ae taugata. Ae ma e maliu lava le tagata, e maliu lava le tagata. Mea la lea ua ua matua faasii ou lima po o a tupe fai mai e fia tupe e maua mai. Tasi lava lau tali e leai ua ou leai ai. Ioe. Po o ai le tagata e sau ia te au, po o ai foi le faifeau e sau ia te au fai mai ua faaali mai lana siaki ua fia ana siaki e maua. Aua ua ua fai lau tala ua sii ou lima ua ou leai. Ioe. Ua matua maleai lava maua ma le polokalame faapea i faatauga o mea ia o vai e inu. A fai le leai e ta te olaola lelei i laka i laka aloe la le latou aka latou a sei mai laka aloe le mea foi lena la e vaai i autafa o lou fale a. Vai kipolu. Ua vai kipolu. Ia vela le vai ai ke ke healthy a lau fau kipolu le mai so. Ioe. Manaia na o le latou aka mai le kipolu ka tau. E le a se vai vevela mai ui. A vai le i manaia o lo ka malosi. A. Ia le mea foi lea, ia la e alo e inu vai. A la e la e faatafa le lima, pei pei migoi mai le lima faapea. E fiu tau tau faapea kai kai e. Ae faatoa la e togi mai le lima. A lena ua ua sau la. Ia o le taua ia o le mo le mea o le o le a le mea ua aumai e le Atua, faamalologa a le Atua ua aumai e le Atua ia oe. Taua lena. Le faapea e tau fai atu ia ae ala e aoga foi le fai atu aua ne i maua tupe i mea e te iloa e uma, mea na e pala ua foi mai ka ita. Amen. Ae tele mea na ou foi mai ai. Ae tele foi tagata na faafofoga mai, tele ekalesia o maimau ai latou tupe. A, tele ekalesia na matua totofu le vanu i le faiga o le vaalele. Amen. Tele ekalesia na totofu i le faiga o le omeka. Ae faafofoga mai o faifeau, o auauna, o e sa latou faatinoa lenei mataupu ua le toe i ai. Ua iloa ai le lelei o nei, nei. A o lea ua toe faalogo atu toe onoono mai. Ia e aua le tagata lea na text mai ia te au, matua tau faalelei mai lava le igoa o le ekalesia. Ia a ou te musu e tau atu. Aua. Ioe. Te musu e tau atu. Stop. Ah, stop. Stop. Let me tell you. Let me tell you. Malo. Faafeiloai atu ia Elizabeth, ia na o le tipi lava o le tausami ma toaga i savali. Moni ma faamaoni. Sao lelei. Faafetai faasoa si o tatou aiga. Faafetai atu foi mafuta mai Valasi Junior, tatou fafine lea taimi o vaai atu ai savali i taimi o le faauuga o loka mimika lena taimi. Savavali ma le au faaupu. Faafetai sole ua ua toe faamanatu mai. Se i avatu muamua lou alofa i si ou uso a le ia, le ia aoao ia Europa Alu. Malo le soifua manuia, ou te logona na te matamata mai lou fale faigaluega. Ia faafetai lava foi lau susuga mo le faatau anapo. Faamanuia le Atua alii uso. Bless. Manaia la le mea lea ua e faamanatu. Leaga o le vaiaso lea na uma nei, pei ona ta talatalanoa i le tele o ta faamanuiaga na maua i lea vaiaso. Tele o mea na ta auai mo invitation ma a. Ae pei o le pau lea o le mea pito sili ona manaia ma faataua ia te au. Ou te iloa e oo mai lava nei, I'm so proud i si au fanau lea na a, i nai ou kei ia na. Ia a o faafofoga mai ia susuga ia Junior, Talaalii Junior Siufaga, ia ma le alii ia Taleni Asovale. Ia, o le susuga ia Junior Siufaga o ia lea na avea le faailoga muamua o le tausaga lua. A o le uso ia Taleni, o ia lea na avea le faailoga o le tausaga fa. O le faailoga muamua o le tausaga fa, so ua ave uma e le papa soifua ma le makulua ia. Ia faailoga o lenei tausaga i le faauuga a le Agape Bible College. Ia o le mea la lea, ia lea ua fai au ma sui o tatou aiga, ia e molimoli atu ai se agaga faafetai ia te oulua le fanau, malo le finau, malo le tauivi. E manatu e te lua le i faia nei mea ona o se viiga o se isi po o se isi lava mea, ia ua lua o lava e faaauau, e le laitiiti tausaga na lua finau ai. E tele tausaga e sa i ai faafitauli, e i ai le musu a ma augata, ia aemaise o tausiga o aiga. Ae faafetai foi i le alii a Kaleni, ia, o se tautinoga manaia foi i lona foi soifua auauna ma le mea na oo i ai. A, o se matua molimau ola lea ia te oe le atalii. Malo le finau, ia faafetai foi ona ua ua fai lou faauuga. E ui lava na amia le tina o le tama o le aiga, ia faafetai i lau susuga ona ua aumai si ou tina i lou faauuga. Ia ae faafetai foi i le atalii ia Talaalii Junior Siufaga. Ia e ui lava foi ina failangi le folauga a si ou tina, ia ae faafetai e sao ai o la sa taputapuai mai si ou tina, oi si ou tama i Samoa. E le fai au ma sui o se tatou aiga, ia e molimoli atu le agaga faafetai mo oulua le fanau. Ia o lea ua kini taulau le lua faamoemoe, lea ua kini le faamoemoe o le atalii ia Kalegi, ia o lona tausaga foi la lea ua faaiu ai lana ia aoaoga. Ia ae o lena la e toe tamoe oe lau susuga Junior e toe faaauau le isi tausaga. Ia, tatalo i le Atua e agalelei ma faafetai foi i nai ou aiga, ia, aemaise o nai ou tuafafine e o lo o lagolago, ia, aemaise foi le auaunaga a le Atua o lo o lua punou ma galulue ai. O fea lava le mea e tatou te galulue ma punou ai, taua le tatou faamaoni ai i ina. Malo le galulue, malo saili, ia malo le faaea aiga. Malo foi le faaea nuu, malo le faaea ekalesia. Ia na ua eaea si o tatou aiga ia oulua. Malo e faafetai atu ia te oulua. Toe finau mo le isi faailoga. Ia atonu foi e oo i lea tausaga ua tele le au toe faamalosia toe fia o atu. Ia ona o le vaavaai atu ia outou ma outou finau lea na i ai. Ia ua pei ua oso ai manatu i isi fanau, ia la fai latou ma auauna foi i lea tausaga pe a uli ai lola ma le malosi. Ia afai foi te ua vaai mai te au lava foi ua toe savali atu ai, ia, o le finagalo o le Atua e tatou te usitai i ai. Ae aua ne i faia o tatou loto. Ia o se faamanuiaga lena mo oulua le fanau, faamanuia tele le Atua. Fea lava le mea la e te lua faalogologo mai ai, faamanuia le Atua ia oulua. Ia. Yes. Ia le, ah. Ia malo atu foi i le tuafafine ia Valasi, ia, ma si ofine foi ia Aggie, ia. I. Laua ia lea na ulufale i le tausaga muamua o le tausaga lea na tea nei. Manaia tele, malo le tauivi, malo le finau. Ia malo foi le faaeaea aiga, faaeaea ekalesia, ia aemaise ia o le faaeaea i le Malo o le Atua. Amen. Ia o lo o aotauina ai. Faafetai atu i le tatou aiga le mafuta mai. A faafeiloai atu i le kakama o Saute. Tasi na feloai ma fono fualaau e lima. O le gataga lea e aumai lau lau mea kausani. Ae fai mai o le fono fualaau kui o pea mai. Ave i lau faifeau fono fualaau o ke le inu fualaau. Alo Saute. Alofa atu lau susuga Tiakono, ia lea la ua faamanino mai e Tutuila Tulafono Tulafono, ia o lo o mafuta mai le auauna a le Atua i Alaska. Faafetai le mafuta mai. Ia, soifua manuia. Ia, lena sao lelei Emi Tavete, ia o le tatou manulauti lena o le tatou misiona le amata le tausaga fou, appointed to learn, anointed to serve. A, atofaina e aoaoina, faauuina e auauna. Amen. Ia tausaga fou, o ai foi o faafofoga mai luga o le tatou polokalame. Ia o fea lava se laumua a le Agape Bible College po o le Ia Malamalama Bible College o lo o e latalata ane i ai. Ia aua ne i i ai le musua, aua ne i i ai le fiu e oo ai ia maua. A. Ioe. O le o le si mea lau susuga, a, ua manaia foi lea lea ua ta faailo koe foi ua i, a, o le tau polokalame po o ai lava e le totogia, a. A o le foi lea lau susuga e faamanatu foi i lau susuga mataulia le saunoa mai le pule aoga, faaao le aoga. Ia. O le tausaga mulimuli lenei o le akape, o le o le akape, a. O le igoa, a. Faiga paaga. Faiga paaga ma le ma le akape. Ia. Ae e auau, e faaauau lava le aoga. Ia. A o lea ua sui le igoa o le aoga. A. E le pe na o se tamai mea laitiiti lava na sui, ae o le faiga paaga ma ma Hawaii, ia, na ua faaamutalia. Ia, lea ua sui le la faaauau lava ia ia Niu Sila latou ma isi ma Australia. A. Malo lava. A ia le ia mo le mo le savali mai pafia ko pafia ko savali mai ai i luga to. Malie lava. Moni, ia faafefea o taimi o seleselega, a, aua e le mafai ona selesele se mea e te le i luluina. Ia, o lea la sa molimauina e le tele o aiga, o ekalesia, ia ma si o tatou atunuu foi lea faamoemoe i le vaiaso lea na tea nei, ia malo, malo atu foi i le au tatalo i matua o faifeau ma le aufaigaluega i lo latou nofo tatalo, ia lea ua faaiuina ai foi le faamoemoe o lenei tausaga. Ia tausaga fou, ia o lo o tatala pea le avanoa ia a le tatou ia Malamalama Bible College ia i Ausetalia, Niu Sila nei, po o Samoa, fea lava se laumua o latalata ane i lou maota ma lou laoa, ia o se avanoa lelei ia aua le faalauteleina o le silafia ma le naunau lava i le Afioga a le Atua, ia ona tatou agai lea aua le tatou auaunaga i totonu o Ekalesia ma tovine o lo o galulue ai. Ia lau susuga i le faafeagaiga Tito, faafeiloai atu le susuga i le toeaina ia Mose Faamatala, a, Faatamala. Mafuta mai foi i Melbourne, Australia, faafetai le mafuta mai. Tasi foi lea, leaga lea ua mafuta mai le susuga i le fomai ia Pe Taola. Ia. Aua o le susuga ia Pe lea sa faa Faauu lona faauuina foi le faailoga o le tatou fomai. Ia. Ia, o mea lelei uma na saunia e le Atua. A, pei o le uiga o lau tala foi lele, lau susuga i le faafeagaiga. E le mafai ona tatou seleseleina se mea tatou te le i luluina. E ala ona manuia ma maua le seleselega, leaga o se mea na e tigaina ai, o se mea sa e galue ai, o se mea sa e auauna ai. Ia, avea foi la lenei taimi e toe momoli atu ai le Ia le alii. Faamalo i le susuga i le faafeagaiga po o le susuga foi i le fomai ia Ben, ia ma le faletua ia Maria, ia o le tatou taitai foi lea le tatou ministry a le tatalo mo Isaraelu, ia le faaeaea foi ia i le mafutaga aemaise foi o aiga, o ekalesia, aemaise foi o auauna a le Atua, malo le finau, malo le le faalogologo tiga. Ia lea lava ua oo mai le taimi o le faaea a le Atua, ia, e moni ai upu a le atunuu, a, ua ota fia falealili fua ai le manaia o le, o lenei foi tausaga ma le faamoemoe i lenei tausaga, mai lava i le tausaga muamua, tausaga lua, fa, ia taualuga atu loa i tatou faailoga lea le fomai. Ia, congratulations again, Pastor. Ia, ia le Faamanuia tele le Atua. Salute. O le mavage foi le saunoaga a lau susuga ua ou manaia foi lou tao i le a o lea ua uma ona ave le faafetai i nai fanau foi. Ia aemaise foi si ou alo, a, si ou afafine, faafetai foi mo le tausaga muamua. E le faapea, faafetai o lea ua faauu nai tausaga muamua. Moni la. Ia aemaise foi le uso aoga ia Kirisimasi. Ia. Ia, ae o le tulaga foi lele pei ona e saunoa i le susuga ia Pele, e ese le manaia, e te iloa le mea o le mea o le mea o le loimata maligi. Moni lava. E foi lele e fai lau tala, aua o lea ta te lagona ai, ae te fele i laka vaai atu mo le mamalu o le Atua i lea aso. I le taimi na manaia ia te au le saunoaga pei ona e saunoa, o le mea na e lulu. Ia. E te toe iu lava e selesele. Moni lava. E le faapea e lulu e oe ae selesele e le isi. Malie lava. O lau mea na lulu, e te toe selesele lava i ai. Ia. Afai lava na e lulu le faamalosi ma le ma le tautiga i nei tausaga, lea ua e inu lava i ai. Lea ua selesele lava le susuga ia Ben ma Maria. Faafetai foi au i le foi auauna e sao ia le manaia ia o le saunoaga a Ben lea na faamanatu mai. Na matuai u'au'a lelei le saunoaga a le susuga i le feagaiga, a, le faaao. Faamalamalamaga maiga o le tulaga lea i le sauni o Ben e, a, o le susuga i le feagaiga e faauu lona tafita. Leaga e i ai tagata e, a, manatua foi o Ben o lea e le i leva nei ona faauu. Moni lava. Tausaga lea na uma atu nei. Ia. Moni lava. Ia, ae ou faalogologo foi i saunoaga a Ben ma le faletua ia Maria i le laua foi experience na ave i ai e le Atua ma le laua foi kaleni lea e ave i ai e le Atua. E le laitiiti le la galuega lea e fai. Moni lava. O le tau faa... mea la lea lea o lo o iloa e isi aualii, e i ai lau tama o Josia. Le galuega foi a le susuga ia Ben taumafaiga foi lele ina ia manuia uma tagata la i lalo o lana vaai. Malie lava. Lalo o lana taitaiga, ae le gata i lea o nai ona uso a auauna foi ia sa latou galulue tau tamoe faatasi. E le i manao Ben e alu na o ia i luma. A o lea e manao Ben ina ia faauma uma uma latou i luma o faalogologo atu i talaaga o le a. Ia lea la ua moni ai lau saunoaga, o lea lava na lulu Lea lava ua toe selesele lava pea nei. Lea foi la pei ona faamanatu mai le faa ina ia nonofo malamalama aua e i ai foi le taimi e tatou te faalogo atu ai i le leo foi lea. E i ai le gugulu. Ioe, e gugulu. E i ai le gugulu. O le sau lava lea ia Pena alii maua le tata a lea ua leva ona ta aoga. A, a fai le manino o le aumaiga i luga, a, e afai foi e te manao i ai, e le taofia oe e se isi. Moni lava. Ioe, sau e aumai lou igoa, ma e sau te talanoa mai po o le a le mea, a, na vaai la i le mea galulue, ia lea ua selesele ae, a, faafetai atu ai foi la lena lea na ou fai atu, I salute you Ben and Maria, ia le Alii. Amen. Malo le filiga, malo le tauatai, malo le faamalosi. Ia, Ia le Alii. Mai loa laia ma le tala mulimuli, keep going. Keep it on. Ia, ia le Alii. Faafeiloai atu le susuga o le faafeagaiga ia Tulitoa, oi Solualaka, mai lava le taimi o Kamiki Afu ia. Oi, a. Sorry. Au vaai atu i le taeao. Pe tai tolu e pe tai lima Kamiki Afu ia a. Au vaai atu i le faaputuga ofu la fai mai malo. I. Mai le tatou o vaai atu i tae ananafi le afiafi lapo. I. Ora soa mau pisa mau manga po a pisi o malo la. Mai le kelo o fai atu, amuia lau susuga i le kelo o kalegi. I. Ah, ke loga ua ua ika mai le faifeau. I le vaai soo mai o lau kei kua i lou maumaga. I. A lau ou atu e pei o kona kamata o le faiga o le palepala e koi tia pula le malo. Malo pe, au vaai atu loa le upa le vaai kongo le fale. I. Au koe pua me whakamalo le faula i ngā miki afu fape ai po ka ua lea lau. Ua kofu ka uma le kingi pusa. I. A lea la sei ngau kango whaari lau whanau, e whai mai lau whanau. Se vili la lau whai nga pe whai manga print mai le makou Maku kogiga lako au. A, kogiga la usa ka le le nga malo le siseme ngo maku. Ia. A le ko ma nga fai sis kogiga e e fai mai. Ia la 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 sau ia pe. Ia. Ona o le ta taimi pastor a, ou te iloa lea la a taualuga atu i le vaega lea sau tala, ia o le tatou faaauau lea i le manaia o le manava o galuega i se taimi o le afiafi a, ae manaia ia o le vaega lea ua e moni lau saunoaga i le faa faamaninoga maiga i le E le susuga i le fomai ia Peniamina le tulaga lea i le i le eseesega o faailoga, ona e i ai lava le gugulu, a o le matagofie o le mea lea, leaga e tasi lea faailoga e e seasea ona maua e le toatele o tagata, a, o lou service, o lou recognition i totonu o le galuega po o le tino o Keriso. E i ai foi la taimi aua e moni ai le saunoaga a le susuga i le tatou Faaao. E i ai taimi pei e, e manatu faatauvaa ai le tele o tagata i le, i le faailoga lea, ae tele atu le value o le faailoga lea nai lou E le faapea a tele le value ona sili ai lea o le aoga, it's not about a faailoga a. E le o le, e le o le faailoga po o le A o le, o le recognition, o le acknowledge ina o le tagata, o le, o le, o le manaia la o le faailoga lea na faamanuiaina ai foi le susuga i le faafeagaiga ia Ben ma le faletua ia Maria. Leaga o lea ua recognize ai i la service. Ia, la service. Matau mai a faapea e 30 tausaga, oka, ua leva tele na galulue a. Ia ae moni ai lau saunoaga, o lea lava na faailo e le susuga i le, i le Faaao. Ia, o lo o tatala le avanoa, ma se foi auauna a le Atua, ia, ma se isi lava o tama fanau Ekalesia o lo o manaomia le faalauteleina foi o le silafia i le upu a le Alii, ia, o lo o i ai le tatou aoga i tausaga fou, ia, ae faaiu atu ai se faamatalaga i lenei vaega o le aso. Ia, malo lava le, ia aua leaga o lea e tau atu ai foi ma le tatou group i le, i le faaeaina o le tauso auauna ia Pei, o aiga, o ekalesia, o le laumua, o le aoga, mea uma lava ae silisili ai le finagalo o le Atua o lo o tatou galulue ai. A, so ua fai foi la o faafofoga mai le tino Keriso, e tele ia o lou value, tele ia o le, o le taua o tatou i lau auaunaga i totonu o lou aiga ma lou ekalesia. Ia, faamalo atu le galulue lau susuga i le faafeagaiga Ben, ia aemaise foi le tele o tatou tama fanau ekalesia, ia lea sa faamanuiaina foi i le lava i aso e ala i faauuga. Ia viia le Alii, ona o lea ua uma le ta taimi, ia saunoa ia e faauma le ta polokalame i lenei taeao. O le manaia o le mea lea aua lea ua toe faamanatu mai e susuga ia Ben. Le doctor, a, aua lea ua amata, a. Ia. Aua o le last service lea lea na faamanatu i le po lea. Lea la e manaia ia o le mea lea ua toe faamanatu mai e le susuga i le feagaiga, a. O le mea taua, E le o le pepa, e le o le, a, e le o le, e le o le tulaga ma le tofiga, a o le maualuga ia o le viiga o le Atua. Leaga so o se mea, e ala ona tatou faia se mea, ma ala ona tago le tagata e taumafai se mea ia lelei, a, leaga ia maualuga ai se viiga o le Atua. E le gata i lena, o la ua maualuga le viiga o le Atua ona o lana taumafaiga, ona pe, a, e oo foi la ia taua. A ta faia se mea ta te fai ina ia maualuga ai se viiga o le Atua, ma ia maua se viiga o le Atua ona o taitala galuega fai. A, mea la lea, ia, e le uma le agaga o le faafetai ma le fiafia i mea tonu lava lea e sao ai le fonoaga a lau sui. Ua, ua ta toe fia falealili fua atu ai. A, ia e le gata i le, e le gata i le fia falealili, ia ae pei ua toe oso ai foi ma le agaga o le toe alu e toe, a, e toe finau foi. A, ui lava ina le i maea ma, ia pei ua avea ia nai fanau laiti ia na omai ma latou faailoga. Ia aemaise foi o le vaai atu i faailoga o Ben pei ua, pei ua tusa uma mai ia toniga a le toatolu lea i luga. A, pei ua, pei ua tele loa ua toe mai ma le kola mumu a le toeaina. A, ia o le faafetaiga i le Alii e le faaitia le faafetai, ia pei ua ta fia, a o le a mea o le a ta le mafaia i taitai te i ua ofu se ta kola. A, Ia le Alii. E ta taufai taua le tausaga fou. A, ia ae logo ua, ua, ua uma le ta taimi. A, ia ae logo la, ia ae Samoa lou atunuu pele, ia o lena. A o le a foi se tau faafofogaaga i lenei itula o le aso ma lau faalogologo ma lau maimoa mai foi, ia o le sa taumafaiga molimoli se fautuaga, ia a o se faamalo ma se faatalofa i lenei itula o le aso. Ia o le a foi sau faafofogaaga ua le tau lau o le, ia, malu ave i fale sau faafofogaaga ua se mea ua le lelei, ia, afoai atu i nuu le aiga. O le a foi se upu ua sasi, ia, se tala ua faaletonu, ia, e matua atu i ina ia te outou. Ia, ou te logo le ma auaunaga lena o lenei taeao, ia, a tatou toe feiloai i se taimi o lenei afiafi, ia, faamanuia tele le Atua i lau faasausauga. Ia. Ia, God bless you all. Soifua Ia, afiafi, fa soifua.